Napasakka to ma'rapu sisola tondok, susitu mangka nasabu randan dipoduki. Salama' lako kita mintu' to sae tongkon, Puang Matua tontong umpassakkeki' sola nasang. Bileppeng matu mani ri bokong. Ya, informasi lako tomatuangki. Sapiri oto nomor polisi DP 1568 KN. Sapiri oto nomor polisi DP 1568 KN. Toyota Kijang Innova warna silver. Dimohon untuk dipindah parkirkan. Terima kasih. Mabuntang. Mane komi tundi di tolan apa? Mari kita ke sana tu. Anak pangaloloan sangka' to tongkon pangngossoran doti langi' taruna seleng-seleng. Manoka pade rupanna tang tikillang pantarisanna ke sirampun-rampunni datu. Ke ma'limbuan di Karaeng. Tanda tasikna manda' kadanna nene' bintin bisara to dipotau bunga' palumbung to matua. Ditiro sule langngan banua nene', ditiro tu bora langngan tongkonan to dolo dipotau bunga'. Manoka la lullungan lumu' mengkailing la sambo bisika. La tontong manda' ditoe ulangna bisa lamba-lambana tontong disiossoe umuku disi. Rampo tongkon to maindung tutun ma'pote di bolong. Karaengna padang di Pangala. Datunna padang di Rinting Allo. Padang balo' to tondokmi kalebu batu lapparan padang mangka natoding bulaanni nene' manganna sangka'. To dolo lentenan panikuan to ditiro lu rokko, mengkailing dimantalu solo'. Sia sarungngu tungkasanganna tondok kadadianna. Tirriki lada sando tungkasanganna Pong Tiku pa'gantiananna. Makalimana. Tu naturiangna tongkonan layuk, lusukan daurena esungan pa'kalandoan. Oe, pantaranakna Ne' Bulu Tedong. Panglolloanna pangarungan pande baliu'na bala' kanra, pangat pa'tendengna taruk allo. Tiumba daya mai padang titanan tallu padang, samba batu patoko tang sirinding. To tumete randanan manda' tallung lipu sitingayo. Tibasse tama te rante kalua', tibantuk doti langi' tama te tandung kalonaran. Undongkonni allo leko'na inde dao simbolong manik, unnisungi kulla' makairinna dao lokkon loe rara. Tikanna nakua matinggi pangngo'tonan mariota. Tommi ke'de' dao mai, tommi lao sambali' mai, tumangi' batu mitodo si'idan riu misalembe. Milambanni salu sa'dan to diong minanga lambe', buda masa mitumangi' issi salu siurrukan. Milambi' padang di Kesu' pessulunan bangkudu tua. Sitodong tampo batingna sipangngo'ton mariona. Apa dikua la dipatumbari toda, la diduang diabari. Panglelleng buninna Puang, passembang tang ditirona. Denna siauba. Pasokan, lammai pasokan, rampo tongkon mempatumali lako Bapak Ansel, la umpamanassa katongkonanna do alang letter I, alang letter J, alang letter K, lantang nomoro 17 sae lako nomoro 60. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Jensen Patanggu, jomai Lavender Palopo. Rampo ma'rendenan tedong, tongkon mempatumali lako Bapak Ansel, la umpamanassa kaboro' katongkonanna do VIP. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Femi, damai Rantepao. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Stanley, Parinding. Katongkonan kamarintinanna sia Nenek Ebres, Parinding. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Opi, Parinding. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Yospin, Parinding. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Fani, Rantepao. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Dondo, Lomai Makale. Mintu'na to, mintu'na to rampo tongkon mempatumali lako Bapak Eilin, Batu Morgan, la umpamanassa kaboro' katongkonanna do alang letter I, alang letter J, alang letter K. Lantang nomoro 17 sae lako nomoro 60. Kumua torro makarimman katongkonanta sola nasang, unnisung ma'pakatana ba'teng kapadanenanta sangkabairi. Mintu'na ditimang ma'bulo sanglampa angganna disarande ma'otang kelesoan, buang tallu sampo bannang, tontong la umpabuanna suka'na lako batang dikaleta sola nasang. Belanna la sisonda tolangangki, umpasompo bunganna katongkonanta, tama te parung.